Bonjour à chacun d'entre vous, donc euh, voilà les pièces euh, supplémentaires à apprendre pour le concert du, du 1er juin à saint étienne de caen Donc si vous avez quelques minutes pour les réviser d'ici samedi, ce serait pas mal. Alors la première pièce c'est Beati Mundo Cordé, la communion de la Toussaint. Beati Mundo Cordé quod ipsi Deum videbunt. Deati parecifiscit, si quod iam fili si. Dei vocabuntum. Beati, qui persecutionem patiuntum, propter justitiam, quod iam i est. Re, Deuxième pièce, Mandatum Novum Dovobis. Donc, c'est une pièce que l'on chante pendant le lavement des pieds. Euh, et comme le, le, cette phrase de l'évangile est dans le, le film, ce sera peut-être mieux que Ubi Caritas. Je vous chante une fois. mandatum novum novo bi sub diligati sine vicem sic ut legisse vos dirici dominus beati maculati in via qui ambulant in lege dovidis mandatum novum novabis, ut diligatis in vicem, sic ut dominus. Le salve festa dies, maintenant. Salve festa dies, toto venerabilis evo, qua Deus in infernum vicit et astra tenet. Ege serena recentis, testa turgatia mundi, omnia cum domino donare disesum. Salve festa dies, tot venerabilis vous quoi des vous faire nous vicite tas et enfin dernière pièce Alleluia, alléluia donc sur l'air de ophili et de filié. Alleluia, alleluia, alleluia. Dicepulis ad stantibus, in medios tetit Christus, dicens pax vobis omnibus. Alleluia, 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 alleluia. Utintele si didimus, quia suere sera tiesus, reman si tver dubius. Alléluia, Alléluia, Alléluia. Vous aurez bien remarqué que nous faisons bien un ton et pas un demi-ton comme souvent. Alléluia. On fait bien un, un sol et pas un sol dièse. Alléluia. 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 Bon travail et à samedi.